Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masya Allah, la yadhiqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah, la yusrikus su'a illallah. Bismillahi masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillahi masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah dan insya Allah kita semua yang hadir ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Persoalan kapan, di mana, apa penyebabnya, mancaji rahasiana Puang Allah Ta'ala. Intinya makkedai Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin zaikatul," tapala manenni aya. Nasaba magi wenni-wenni engkalinga. Betul. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tungke-tungke makkinyawae akan merasakan yang namanya kematian. Makkedai si Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Hei jamaahna Masjid Nurul Huda. Kasih. Makkedai Puang Allah Ta'ala, kenroko melo lao. Yudrikkumul maut, kematian akan senantiasa mengikutimu, kata Allah. Jadi aja natellau ya matiang, Ibu. Ibu. Aja natellau ya matiang. Ya, biasa toji tu bunda-bunda bestia, ya ko masussa-sussa di pakkalinoanna. Biasa ni massu adanna makalelei. Ya ko makkoni sussai ulebbireng mani matewe. Biasa ki? Ai, alhamdulillah. Iya. Tapi bunda, makkeda tu panritata aja na tellau ya matiang nasaba magi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yudrikkumul maut." Jaju sas, aga na melo ipigau. Napagguruki agamata, napagguruki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ko masussa-sussa pakkalinoangnge, angkat tangan kita bermohon kepada Allah, "Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li." Eh Puang, ya ko maega deceng napapole atuo-tuongengngemi, tapatuoka, "Wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li." Tapi naiyakia ya ko maega deceng napapole amatiangnge, idi mani Puang. Inilah yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapalani. Jadi, diulangi sih. Aja nana ulangi, Bunda. Kebetulan, alhamdulillah, malam ini takziahnya anak kita Sulham almarhum didokumentasikan oleh channel YouTube. Biasa mana mau kita menonton YouTube? Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, Pak. Matinro ki aja. Insya Allah ya, ko manonton ki YouTube, jangan lupa ketik Nukman Besti. Insya Allah. Insya Allah besok atau lusa kita upload di channel YouTube Nukman Besti. Jangan lupa like, comment, and share. Ya, dan juga subreker Besti. Subscribe maksudnya. Deh? Iya, jadi aja nih ulangi, Bunda. Di? Iya, oke sih. Oke sih. Jadi, napagguruki agamata aja na takkani bali mata. Tapaui, bermohon kepada Allah. Makkeda, "Eh, Puang, ya ko maega deceng napapole atuo-tuongengnge tapatuoka. Tapi naikia, ya ko maega deceng napapole amatiangnge, idi mani Puang." Ini yang pertama. Yang kedua, alena anakta, almarhum Pak Sulham, njo na mate, Pak Ibu. Terus yang tulisan njo. Iya, de' na mate. Alena anakta Pak Sulham, ipalette onroang mi okko Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah. Iya. Mappanangka, Ustaz? Proses kehidupan kita ini manusia awalnya dari alam arwah. Idi mana, Pak? Semuanya dari alam arwah. Dari alam arwah dipindahkan lagi oleh Allah ke alam rahim. Dari alam rahim Allah pindahkan kita ke alam, ya mote, alam dunia. Dunia itu bahasa Arab, Pak. Dana ya, dana singkat artinya. Jadi de' memang tuga kata mito okko lino. Nasaba magi yang kita tempati ini artinya singkat. Bahkan apa kata baginda Rasulullah? "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuruna ummaku naseng Nabitta antara 60 dan 70 tahun. Iya ko 60 taung umuru'ta, tapi Pak Ibu, itajeng mani oto passangkingnge pole. Opa. Opa. Tangkalingamu memang ri. Iya ko 60 taung umuru'ta, Pak, tatajeng mani oto passangkingnge. Nasaba magi, makkedai Nabitta bennengngi aseki, iya ko 60 taung umuru'ta menuju 70 tahun. Sangking-sangking. Siaga di taung umuru'ta, Pung? Iya? 60? Oh, sangking-sangkinganna. Iya? Oh, engka oto passangkinna. Naseng Ustaz, asso-asso ya kutajeng oto passangkikku. Maksudnya tajeng mani bala-bala mau. Jadi ya ko 60 taung umuru'ta na de'pa talejjai Masjid Nurul Huda. Hei, hei, hei. Opa. Opa. 60 taung umuru'ta na de'pa tolo massempajang ko masigi, aga melo tatajeng. Aga melo tatajeng. Bang. Opa. Aga mi melo tatajeng. Na micawe ni oto passangking pole. Maksudna micawe ni malakal maut. Tapi aja tosi iyaro idi to maloloe. Makkedaki, "Wah, di pabaja ji 60-na, hehehe." Alena ana'ta pasti malolo mupai. Siaga umuru'na ana'ta? 20 ro? Ih, te, te, te. 28 tahun, Pak. Iya. Okkoeni napaguru sigi Puang Allah Ta'ala. Itulah sehingga kata Rasulullah, "Kafa bil mauti wa'iza." He, jamaahna Masjid Nurul Huda, kasi'e, pancaji ya mateanna ana'ta e, agguruang lo kurilita makkeda, oh, tania je pale to malasai mate, tania je pale to matoai mate. Tepae. Jadi, berbicara soal mati, tania to malasai mate. Bennengngi to malasai mate, mate manenni te okko rumah sakit. Deh? Iya. Tapi tania. Tania to to matoai mate. Bennengngi to matoai mate. Iya, makura-kura moi tata matoa ko kasi. Iya. Kau mate manenni. Jadi tania to malasai mate, tania to matoai mate, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi iya matewe, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, walikulli ummatin ajalun," kata Allah. Setiap manusia engka nabatas pura kualengngi naseng Puang Allah Ta'ala. Jadi idi maneng, Pak Ibu e. Tapi engka maneng natu batas nalengngi Puang Allah Ta'ala. Iya. Fa iza jaa ajaluhum, makkeda Puang Allah Ta'ala, iya ko nadapini batas pura kupattantuakko, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De naweddingi pamaju, makkutoparo de naweddingi pamundur. Akkoni anata e. Iya, almarhum Pak Sulame. Iya. Namu pekkogi batena mappoji bainena. Iya. Engkalinga keriba nappa sitau kasi purana botting. Namu pekkogi batena mappoji. Biasa lalu engka to mate, Pak. Sessomi purana botting. Iya. Loi mabbulang madu. Iya, nakontai listrik. Ada yang viral itu, Pak. Iya. Kenapa? Nampai sesso purana tudang botting. Iya. Intinya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa iza jaa ajaluhum," iya ko nadapini ajalemmu mennang, de naweddingi pamaju, de to naweddingi pamundur. Iya. Tapi to sukkuru idi alena ana'ta Islam. Eh, Ustaz, mapa iya nangka to sukkuru na to mate? Tai pai bai. Iya ko to malasa, makkedai Nabitta, engka tu amateang makanja, amateang na dioloi lasa. Ah, mapanangkasi. Tapi, Pak, iya ko tau malasa, Pak, ada empat malaikat yang ditugaskan oleh Allah untuk jampangi itu tau malasa. Iya. Nasappa ibu naro. Engka. Kenro ibu naro. Tarigasi na. Naganggu ki. Iya. Sini, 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 sini. Ya. Utama sih. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Wallupai ini. Oh iya, iya, iya. Apa malaikat. Jadi, gara-gara iya, nana. Oh, engka sih. Tapi, kenro yang makna, ro. Tunggu, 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 tunggu. Jangan nangis, jangan nangis. Ya. Iya, ko maccarama kenapa engka nana, tappa ko lupai matu di ceramah. Ya, baik. Jadi, iya ko engka tau malasa, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, engka eppa malaikat natugaskan Puang Allah Ta'ala murus itu tau malasa. Satu, apa kata Allah? Malaikat, maiko, engka tu atakku okko jampui malasa itu. Iya. Noko cabu sininna watanganna naseng Puang Allah Ta'ala. Makanya ko to malasa, Pak Ibu. Tapi de tu gaga kasi ullena ko to malasa. Iya. De gaga ullena magi. Ada malaikat yang ditugaskan oleh Allah. Iya, tapakattamani. Iya, tapakatani. Iya. Ya, jangan taputar. Ya. Pada itu. Ya, tegak ya. Ya, kalian. Ya, ya, di sini dah. Iya. Silang anoro nama keraka. Mila gamasi karena celle maccarama. Ya, paling anu kipas ya. Jadi makkedai Puang Allah Ta'ala, malaikat, maiko. Engka tu atakku ya okko kasiewe, suruhang tu malasa itu. Noko cabi watanganna. Makanya ko engka to malasa, Pak Ibu, de itu gaga kasi ullena. Iya. Yang kedua, malaikat. Eko, engka tu atakku malasa ko kasiewe, noko cabui nafsu makanna naseng Puang Allah Ta'ala. Makanya ko engka to malasa, Pak Ibu, de itu gaga nafsu makanna. Betul? Iya, ko maladde lasanna tau, de itu gaga nafsu makanna. Iya. Makanya ya ko engka naseng alena malasa, namagala manre, to makalasi mitu. Itu malasa. Makanya ko engka to malasa lo tacellengi pa aja na tabawangi apel, anggur, limucida aja na. Bawangi doi. Nallengi pabbura. Nasaba iya ko iya tu anre-anrewe tabawangi. Pajagana manre. Sehat itu pajaga rumah sakit itu, sehat itu pajaga. Iya. Yang ketiga, malaikat, maiko. Engka tu atakku yoko kasiewe, jampue malasa itu. Noko cabu cahaya ko tappana, makanya na tete gara. De tu gaga cahaya ko tappana, mawia tu alena to malasa. Magi sudah dicabut cahaya keislamannya oleh malaikatnya Allah. Yang keempat inilah yang membuat alena anakta, almarhum Pak Sulham, menghadap kepada Allah, insya Allah dengan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Mapanangka, Ustaz? Satu malaikat lagi ditugaskan oleh Allah, maiko malaikat. Engka tu atakku malasai, noko cabu sininna dosa-dosana naseng Puang Allah Ta'ala. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, kata Allah. Dosana biccue makkutoparo marajae, noko cabu manengi. Masya Allah. Kalau hamba Allah itu ditakdirkan hidup kembali, makanya ko engka to malasa nasehat, boleh. Tapi dia keluar seperti bayi yang keluar dari rahim ibunya. Tidak punya dosa sedikit pun. Begitu juga ketika dia dipanggil oleh Allah, lele lo pammasena Puang Allah Ta'ala. Pada alena anakta Sulham, insya Allah beliau menghadap dengan tidak punya dosa sedikit pun. Alhamdulillah. Masya Allah. Iya. Tapi ri sininna tau mateppe lo ri Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Satu lagi berita gembira, Pak Ibu. Nalengngi Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innal ladzina qalu rabbuna Allah." Sesungguhnya orang yang berkata bahwa Allah adalah Tuhanku, summa istaqamu, lalu kemudian dia istiqamah, kata Allah. Najamai perintahku, loi massempajang. Tamai ramalangnge, najamai ramalang. Apa naseng Puang Allah Ta'ala? "Tatanazzalu alaihimul malaika." Nanti ketika dia ingin meninggal dunia, engkani malakal maut pada-padanna nila ana'ta. Ri wettunna engkani malakal maut melo cabui nyawana, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Tatanazzalu alaihimul malaika," siddi si malaika nautus Puang Allah Ta'ala untuk dampingi malakal maut. Apa tugasnya? Makkedai Puang Allah Ta'ala, malaika, noko bicikangngi okko accoli ataunna atakku itu i Sulham okko kasi e jampue. Makkedai malaika, aga ubicikangngi Puang? Makkedai Puang Allah Ta'ala, "La takhafu." Satu. Bicikangngi accoli ataunna Sulham, makkeda, "Eh, Sul, aja na mumitau nak mati." Yang ketiga, "Wala tahzanu," he Sul, aja na namesse nyawamu melo salaiwi waramparammu, aja na namesse nyawamu melo salaiwi benemu, aja na namesse nyawamu melo salaiwi anakmu. Engka naga anakna? Oh, de' bawang. Iya. Aja namurangga sela. "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Bisikan ketiga malaikat makkeda, "Eh, Sul, lihatlah surga yang pernah Allah janjikan kepadamu." Ri wettunna natangngani nikmat surga pammasena Puang Allah Ta'ala ana'ta i Sulle. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Malakal maut, eksekusi ni masiga itu Sul atakku tu, supaya dia tidak merasakan sakitnya kematian itu." Masya Allah. Tabe Pak Ibu. Iya ko melo kipahang, iya walekki jolo pakkabarakanna supaya mudah dipahami. Kenal Nabi Yusuf? Kenal Nabi Yusuf? Kenal di mana? Oh. Tahu di? Iya. Opa. Opa. Kenal Nabi Yusuf? Iya, tahu. Engka to pura kutanai makkeda kenal Firaun. Naseng kenal Ustaz, makkeda kenal di mana ko sotta? Masya Allah. Iya. Nabi Yusuf alaihissalam adalah nabi yang terganteng, tergagah, tertampan. Tertarik istri raja yang namanya Suleha. Singkat riwayat ini, iyaro Suleha meloi naera makkuaro Nabi Yusuf. Aja naipatterukeng, tapaham manenni kapang di. Naera makkuaro, makkeda Nabi Yusuf, "Saya takut kepada Allah." Akhirnya Suleha merasa malu, loi malapor ko lakkainna. Kebetulan raja. "Apa? Napakasiriki ka Yucu." Makkeda prajurit, prajurit, "Kurang ajar itu Yusuf itu. Penjarakan dia." Napaterri bainiku. Nasaba magi mallapor sala bainina ko lakkainna. Iya. Ibu. Ibu. Aja kita mallapor sala. Iya. Biasa itu engka makkunrai mangko lalena sala tapi, "Opa, engka ro yanu, nanuki." Anak-anak kapang. Iya, padahal namanya tau. Iya. Itarungkui Nabi Yusuf, lele curitai okko bainena pejaba'na rajae. Igosip i Nabi, igosip i Suleha. Wah, nangkalingai gosip i Suleha makkeda, "Oh, mugosip ka pale, ah, masessa nakko." Jadi iya tu makkunrai paggosi e tania makkeda makkokko mani nangka besti. Iya. Pada zaman Nabi Yusuf engka memanna makkunrai paggosi. Iyanaro imana. Ya, maka. Jadi tania makkeda makkokko mani nangkai. Pada zaman Nabi Yusuf engka memanna. Oh, makkeda Suleha, oh. Mugosip ka, prajurit. Maiko. Loko malliang okko pasa jampue. Jalan ceritana niro. Loko malliang okko pasa jampue apel. Ada yang mengatakan apel, ada yang mengatakan bawang atau lasuna. Loko malliang apel okko pasae. Setiap satu apel satu piso, satu apel satu piso, satu apel satu piso. Iya kami namatarangi. Jiji iko yase'na mejangnge, iya ko pura ro obbi maneng iro paggosi ero. Nah, nossengi makkeda magi ro. Najiji ni prajurit e apelle sibawa pisoe, Engka manenni bainena pejabatna rajae. Naoloi maneng ero apelle. Makkeda Suleha, pada mukatenneni pisomu, lalu kemudian napada muira apelmu. Sementara makkira-kira apel, gorani Suleha, "Ucu, suko!" Nobbini Nabi Yusuf masuk. "Masuk! Keluar!" Engkani Nabi Yusuf lalo ko yolona onnangnge, bainena pejabatna rajae paggosie, sementara makkira-kira apel, tania na apel pare naira. Limanna, bahkan dalam riwayat yang lain, 40 ni limanna, de mopa napirasaiwi. Kenapa? Saking terpesonanya karena ada kenikmatan yang berlalu di depan matanya. Makkuini anakta Sulhami ri wattunna melo icabut nyawana, Pak. Sakit itu mati, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Sakit itu mati, Pak. Oh, Besti? Sakit itu mati. Bahkan Rasulullah menggambarkan sakitnya kematian. Ri wattunna melo nicabu nyawana Nabitta yang mulia, yang hadir pada saat itu, yang mendampingi malakal maut adalah malaikat Jibril. Wattunna melo nitarik nyawana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari kakinya, nagilingi pakkitanna malaikat Jibril. Sampai-sampai Nabi berkata, "Jibril, mage namubalai anu pakkitammu?" "Ya Rasulullah, saya tidak tega melihatmu, ya Rasulullah, menahan sakitnya kematian itu." Ri wattunna itarekni nyawata pole ko ajeta, menre yoko bitita. Luar biasa sakitnya, mangiriki sehingga saya tidak tega melihat wajahmu, ya Rasulullah. Sakit itu mati, Pak. Bapak. Bapak. Pak, dia tuh mati yang, Pak. Bahkan apa kata baginda Rasulullah? Ri wattunna icabuni nyawana sampai ke tenggorokan, makkeda Nabitta, "Malakal maut, pappisaui jolo. Ada yang saya ingin sampaikan kepada seluruh umatku." Apa kata baginda Rasulullah? "Malakal maut, innal mauti la sakarat." Sesungguhnya mati itu ada sakaratnya, kata baginda Rasulullah. Sesungguhnya mati itu sakit, wahai malakal maut. Apa kata malakal maut? "Ya Rasul, saya sudah ringankan 70 kali lipat dari apa yang pernah saya lakukan sebelumnya, ya Rasulullah. Maringan nia, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Weh, peddi pagaje pale amateangnge." Digambarkan oleh baginda Rasulullah, peddina amateangnge, Pak, pada iya ko igajangi di tempat yang sama, akka 300 pi igajang, nappa pada peddina. Opa. Opa. Akka 300 pi igajang di tempat yang sama, nappa pada peddina. Ite, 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 ite. Opa. Opa. Apa na cerita Bapak? Ngapa enggak? Maggosi Bapak. Bahkan Nabi Idris, satu-satunya nabi yang pernah meminta kepada malakal maut, "Malakal maut, meloka pirasaiwi peddina amateangnge." Makkeda malakal maut, "Oh iya, desa nama diga." Tapi malakal maut, "Iya ko pura mucabu nyawaku, palisui." Makkeda malakal maut, "Taro jolo kupudangi Puang Allah Ta'ala." Menghadap malakal maut, "Puang, engka jaro Idris, magasi Idris, melo icabu nyawana tapi pariwakangi pole, melo inosse pekogi peddina amateangnge." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya, pakkoniro." Dicabut nyawanya Nabi Idris, lalu kemudian dikembalikan. Nappa itanai okko malakal maut, "He, jadi Idris, pekkogi matturu peddina amateangnge?" Apa kata Nabi Idris? "Padai bembe'e, ilope dalam keadaan hidup-hidup, akka 1000 pi peddina iyaro, nappa pada peddina amateangnge." Opa. Akka 1000 pi peddina. Bapak Ibu. Akka 1000 pi peddina iyaro bembe'e, nappa pada peddina amateangnge. Itulah sakitnya kematian. Bahkan apa kata Nabi Ibrahim? Iparede-rede minya'e, akka 100 pi pano'e ro manu'-manu'e, akka 100 pi sebbu peddina, nappa pada peddina amateangnge. Oh, ho, ho, ho. Apa? Tapi tersyukur Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Idi umma'na Nabitta, ri wattunna melo nicabu nyawana Nabitta, okko malakal maut sempat berdoa. Inilah permohonan terakhir baginda Rasulullah. Apa permohonan terakhir beliau? "Ya Allah, ya Rabb, cukup ni peddina amateangnge, tapakkokkongenna makkokkoewe. Sininna peddina amateanna ummakku, mulai umatku yang pertama, ya Rabb, sampai umatku yang terakhir, tapakkokkongang manenna makkokkoe peddina, Puang. Aja na kasi napirasaiwi peddina ummakku." Alhamdulillah. Pura nakenna doa. Pak, pura nakenna doangan Nabitta. Millau doangi Nabitta, kalau sudah Nabi yang berdoa diterima atau ditolak? Diterima, Pak. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Saya terima permintaanmu, wahai Muhammad, tapi saya akan memberikan dengan caraku sendiri," kata Allah. Iya. Sukkuruki di umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya tawe pae-pae. Iya. Talaksanakan perintahna Puang Allah Ta'ala. Ilaksanakan tugi, pigau tugi sunnahna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Begitu sakitnya kematian, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Tapi insya Allah, "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Inilah caranya Allah supaya de'na pirasai peddi'na mateangnge. Nappitangngi nikmat surga pammasena Puang Allah Ta'ala, lalu kemudian nappai cabut nyawae. Sakit itu mati, tapi de'na pirasaiwi gara-gara engka suruga nappitang Puang Allah Ta'ala ku yolona matatta. Makkotonnangngi iro pakkira-kira apelle lasunae. De, sakit itu, Pak. Iya, secara hukum dunia, Bunda, aja na napiso mira i limatta, pentul jibla lagi. Iya, jibla. Iya, jilbab. Iya. Pentul jilbab lagi. Ya, jibla. Iya, patah dapat tujuh bawang nih. Pentul lagi, Bunda, toddo. Ira-ira ni piso limae, de' mupa ni pirasai. Kenapa? Ada kenikmatan yang berlalu di depan matanya. Beginilah kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, ko mateki, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Insya Allah, de' nai pirasai mateangnge, nasaba magi, nappitangngi suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Ri sesena tau makan. Oh, Pak. Ri sesena tau makanja. Kanja. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Itette aserani. Melo kilo barang. Eh? Hah? Soro ni? Mapa to seng nakkada soro ni? Oh, baja pi. Mapa jaro nasema naseng usesse na maka cakke cocok ni tudang-tudang idi. Iya. Iya, totona gora-gora to, Pak. Jadi, aja na, iya tu anutta, ekolata tapennongan. Ekolaka. Tudang-tudang. Iya. Jadi, siaga pi menne i tambana? Sijappi? Ih, tamela mabbuno, Ustaz. Jam 10. Macca itu idi. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, gangka puna cau di. Ya, ko cau nappa aja, Nak. Dek. Ya. Calai tambai wi 5 menit di. Oke. Iya. Iya. Tapi Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, alena anakta iye engka dua tu natajang, Pak Ibu. Iya. Engka dua tu natajang alena anakta e. Bukan cuman Ananda Sulham almarhum, tapi idi maneng, Pak e. Iya ko leleni lo ri pammasena almarhum, almarhumah tomatoatta, maka dua tu natajang, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Yang pertama, iya natajangngi alena almarhum adalah doa. We, riu pagalena anakta Pak Sulham iwenniwi. Iya. Malaikat, ini cahaya dari mana, malaikat? Mapa je nakuaje loanna je kiburuku e? Mapa je nakuaje kasiteranna je kiburuku e? Apa kata malaikat? He Sul, baineta, keluargata, indo ambota, engka mana mo pindo na? Indo ambota na, nalangi sara napasipulu-pulungangi tau, narampeangi aya'na Puang Allah Ta'ala, naillau doangangi. Inilah yang menjadikan Allah mengirimkan cahaya ke alam kubur. Maka ri anakta soloe, terima kasih banyak Indo, terima kasih banyak Ambo, terima kasih banyak keluargaku, beneku, terima kasih banyak sayang, sarangeo. Kan tanda kasih sayang itu sarangeo mesti. Tani itu gaya-gaya bang itu makkoe. Tanda kasih sayangnya orang Korea mesti. Sarangeo. Syukur pagalena anakta, makanya tahu Pak ya, Ibu. Oh, Besti, syukur ki ako mate ki. Nalamokki sara lakkaita monri. Alhamdulillah. Makkutoro idi, Pak. Opa. Sukkuruki, Pak, iya ko idi lo yolo nalaki sara ibu e. Iya. Mage? De to melo bale sara. Ayo, Bapak. Naseng, de na melo bale sara. Apa gero? Oh, salah paringkalinga ko. Oh, melo ki bede? Masya Allah. Tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Weh, syukur pakai idi, iya ko mate naki Pak Ibu engka mopa to melo doangangi monri. Iya. Melo doangangi keluargata, baineta, tomatoatta, weh. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Syukur pagaidi Bunda, syukur pagaidi Pak, ya ko lele nuri pammasena Puang Allah Ta'ala. Engkana wija-wija melo doangangi. Ya Allah, taddampengeng kasi dosana ambo'ku, indo'ku, Puang. Luaskan kuburannya, ya Allah. Setiap anaknya berdoa di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya. Almarhum, almarhumah, ayah bunda. Makanya, Ibu, Ibu, matinroki. Tadi di anakta, tadi di, pasti, wih, cakkaru ini. Tunggu mungkin. Ndak lama makan maki panada ini, tunggu makin. Tadi di anakta, Bunda, tadi di. Tadi di anakta, Bunda, tadi di. Iya, mage? Iya mitu anakta wedding melo doangangi. Mate pitu wijai napapaja melo doangangi. Ih, betul. Cocok ga tello doang mopi tomatoatta? Iya, maksudna tello doang mopi ga? Iya, iya, tattai. Iya, miro pakkutanaku. Iya. Namo pekogi coana ya koana. Mate pi napapaja melo doang tomatoanna, betul? Iya. Pak Besti? Iya, ko silessuretta melo tapaja melo doang sampai mati. Ai, aja mojol. Para taparessa gare aleta. Iya lagi, Pak. Iya lagi, Bunda. Daikku, biasa na telpon pasi kadikku, biasa mo tello doang tu daita. Una, oh, Puang. Betul. Tapi yang tidak pernah kita berhenti doakan adalah orang tua. Orang tua. Iya. Ibu. Lakkaitta melo tataja melo doang ki sampai mati. Suami yang kita mau tunggu berdoa sampai mati. Hai. Apalagi ko malolo mopi. Iya, ko malolo mopi wajar, Pak Ibu, tomatoa lagi. Iya, ro uranewe sampai 70 tahun makanja mopi. 70 tahun, Pak. Iya. Makanya, ya ko mate bainena tu uranewe. Satu dua bulan wedding mopi naila doang, Besti, mana ilalengi kamerai terri-terri, Puang. Tapi 5 bulan kemudian wedding jaji macca. Macca? Macca. 7 bulan, 1 tahun kemudian wedding jaji, Bu. Tapi Bunda, melo ka makkutana, kira-kira ko pura botting naila doang mopi kata de? Idi moto tu makkeda. Nah. Makanya yang akan mendoakan kita adalah, "Ustaz, degaga anakku ya, Ustaz." Tongkosoki nureta. Apa tu? Apa kasela-sela tu je, Bapak? Ustaz, degaga anakku iya. Tongkosoki nureta. Iya. Aja na idi itu pada gaga nata idi itu pasekke. Aga melo tataja ni kami melo doangangi. Nangka to tau alena to pada gaga na, alena to paliwa kiki. Niga melo doangangi, niga. Ongkosoki nureta, nure, maiko. Melo kalau sikola angka dui paccappu ya. Ya ko cappu lisu ko mai lo milausi. Passikola agamai, pattamai pesantren ya, sikola ko, na sikola ko. Iya mongkosoki. Ba, purang ambo na, ko. Aja mongkosoki, iya mongkosoki. Magi, setiap doanya anak ini mengalir. Ya ko mate naki, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya ko degaga anakta. Engka soki anakna seppuset okko. Pokoknya, oh, ini pasti sekolah agama ini. Setiap dia baca Quran, setiap dia berdoa, namun nela doa ngambokna, lele toni appalanda lokko ridi. Nasaba magi, idi biayai di sekolah agamana. Oke sih. Alena topa sekke, alena topa digga. Ini mila doang ko. Jadi, yang pertama yang dia tunggu oleh anakta, Pak Sulham, adalah doa. Tania doi. Ya. Yang kedua, yang dia tunggu orang yang sudah meninggal. Tapi almarhum, almarhumah, keluargata, indo ambota, ya kuleleng yang pamasena Puang Allah Ta'ala. Yang kedua yang dia tunggu adalah sedekah. We, syukur kupalena anakta Pak Sulham wannewe. Iya. Nasaba magi, indo ambo'na, bainena, melo inassidekka alena almarhum Pak Sulham. Kenro si musseng, Ustaz. Keren. Dos. Insya Allah ya koto pura matu mattasia, pura naki milau doang. Ibageni dosse. Betul? Iya. Aja tapandang enteng ya dosse. Iya ko purani tanre itu panadae. Panada ga? Ya? Hah? Panada? Oh, jalangkote. Apa mi itu depana ko to mattasia? Iya ko tania jalangkote pana. Iya ko tania panada cantik ma. Iya ko dega cantik manis resoles. Iya, ya pelo na sase, oh, yang kade na gaga mi sene, kosong. Oh, jenang papi. Iya. Biasa agar-agar, biasa to bolu. Bolu iro kira-kira, magana tuli bolu kira-kira. Iya naro makanja jamanna besti de, na masussa kira. Weh, tapi, Pak, aja kita pandang enteng passidekkae menne. Ya ko pura tanre itu matu jalangkote. Lalu kemudian motoki massempajang tahajud ke tengah benni mi. Oh, Ibu. Biasa maneng moki moto tengah benni? Alhamdulillah. Oh, Pak. Biasa maneng moki moto tengah benni? Motoki maga? Masya Allah. Moto mittemi. Tabe, tabe, Pak, aja tapandang enteng itu temewe. Aja tapandang enteng iya tu temewe, nasa gurutta were itu. Tabe, tabe. Were tu temewe. De'na yang manenna to matinroi taddua ko Puang Allah Ta'ala. Ternyata itu temewe alarm nalengngi Puang Allah Ta'ala. Alarm mesti. Natadduki Puang Allah Ta'ala makkada, "He, he, he, Santi. Oh, toko massempajang." De'to gasangi Santi. Oh, toko massempajang. Makanya ko to moto teme tette 1, tette 2, tette 3. Alarm nalengngi Puang Allah Ta'ala. Makanya ko to moto teme, ya ko pura naki teme, mala naki waijen. Waijen. De apa je idi. Biasa ki moto teme, de lalo natabbukka matae to teme moto. Betul. Kamakoro mesti. Pole kenro ye. Weh, ya melo apa nakipaja tu nappa ki angka. Hah? Mabela pole na? Wah. Oh, pole rumah sakit. Oh, yang dari Siti Hadijah jadi. Oh iya. Mudah-mudahan tama kamatu rumah sakit angkani natanrai. Oh, ustaz sih. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, yang kedua yang natajangngi alena anakta Pak Sulham adalah sedekah. Ya ko pura matu tanre jalangkotena. Motoki massempajang tengah benni. Tabe, Bu. Sebelum massempajang tengah benni ki, dahului dulu dengan sholat sunnah tau. Apalagi di bulan Rajab ini, banyak-banyak ki melaksanakan sholat sunnah tau. Biasa maneng moki? Usalli sunnat taubah rakaataini lillahi. Ustaz, de kulle mapale bahasa Arabna. Wedding ke bahasa Indonesia, tapa bahasa Indonesia, Pak. Iya. Ya Allah, saya berniat sholat sunnah tobat dua rakaat karena Allah Ta'ala. Allah. Ustaz, de' ku apalai kupahang bahasa Indonesiana. Wedding gai pabbahasa Kessi e, tapabbahasa Kessi e idi mani. Iya, bahasa Bugis maksudnya. Puang, mania ko massempajang toba ruang rakang karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Iya. Di rakaat pertama baca ki surah Al-Fatihah, lanjutkan dengan surah Al-Kafir. Iya. Cuma hati-hati ki ko tabaca surah Al-Kafir. Biasa tapputar-putar. Deh, hati-hati ki. Deh, Pak, deh, Bapak. Yang kedua, di rakaat kedua, kata Adi Hidayat dan guru kita Abdul Somad, baca ki surah Al-Fatihah, lanjutkan dengan surah Al-Ikhlas. Ya, ko de' tapalai Al-Ikhlas, Qul huwallahu. Silampe-lampe mo itu. Iya. Iya ko purani ero to roko, to suju, nappa ki mabbara selleng, tabe, okkoni intina sempajang tobae. Angkat tangan kita ko purani ki mabbara selleng. Eh, Puang, appamulai dosana cappa biluatta lettu ko cappa kajeta, sininna lanro aleta, mohonkan ampun kepada Allah. Eh, Puang, mega tu kasi dosana, kasi limakku, kasi Puang. Biasa ka kasi lodaro, Puang, de' nangka ko mattana kaluku, na bicca ka kaluku rewa. Biasa ki, Pak? Biasa ki? Oh, iya. Pakkare to panritae, tania anutta. Ustaz, anunna kalukae, tania anutta. Daripada bonyoi, tania anutta. Itu, itu, itu. Bonyoi ni ria. Kecuali bawa ki HP, besti. Halo, Ratna. Kejeru wita lo kamu, ai, parji wita ko nanre panning. Wih, tala bawanni. Tala bawanni Rani. Contoh. Wedding apa? Alala. Iya. Di? Oh, besti. Mohon kepada Allah, ya Allah. Ada pagi dosa, ada kasi limakku, kasi. Biasa ka kasi lo pasae lele, maccoba rambutanna to, coba, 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 coba. Biasa ki? Biasa ki? Ai, ai, na iya matomi tu tuli mutaja tu. Tacoba, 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 tacoba. Napa jamanna? Cukka, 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 cukka. Tuli kada cukka, cukka, napa tuli namba-amba. Setengah kilo ni tecappu nasa, ai, cukka. Dosa loppo itu pasti. Dosa loppo. Hei. Hei. Dosa loppo. Suro mokki tapi siddi mi, besti. Apa idi ko maccoba kita 10. Tania coba sana itu. Iya. Apai? Tapi kurasa ko kasi de' to gaga, Dek. Hah? Oh iya, alhamdulillah. De' gaga to mangaku di. Jadi, taellaui dosana matatta selama hari ini, ya Allah. Baik, kasi dosana, kasi mata. Ini mataku. Kamata-mata kasi. Ini. Dosana matatta itu, Bunda. Ya Allah, iya nasessa kasi lakkaiku sappa dui kasi pangewe. Kamata-mata. Asal engka sinita, scroll, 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 scroll. Keranjang kuning, scroll, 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 keranjang kuning, scroll, scroll, keranjang kuning. Baja engka sini makato. Assalamualaikum. Tapi memang, Pak, ya ko melo siki lisu bukka i kitta'na Imam Al-Ghazali. Ternyata sipa'na makkunraie, Pak, tusibul mar'i bi sifatil aghnia. Iya tu sipa'na makkunraie, Pak, massipa tau sogi. Maksudnya apa? Agi-agi naita tu makkunraie, matto tu melo nelli. Emang makkoro, Pak? Tangkalinga, Pak. Tangkalinga, tangkalinga. Tennaki, tennaki, Bunda, tennaki. Makkedai Imam Al-Ghazali. Akkadai Bapak Imam, apa sini si jona rampe ro ustaz. Tugasna makkunraie, Pak, tabe sipa'na makkunraie yang wajib dipahami oleh laki-laki, kata Imam Al-Ghazali, tusibul mar'i bi sifatil aghnia, massipa tau sogi tu makkunrai. Artinya apa? Agi-agi naita tu makkunrai, iya tu melo nelli. Makanya tabe pai, tugasta idi uranewe sappa dui, tugasna makkunraie. Apa cappu dui? Apa to mi tugasmu? Paccappu besti, paccappu, paccappu. Iya. Iya, ko ibukkai kitabna Imam Al-Ghazali tentang suami istri, Pak. Iya. Masih tau sugi. Na de' nasalai makkunrai makkokoi bolai, Pak, nalassiki inreng. Ya, besti di. De'. Itu iya tu. Jama-jamammu. De'. Na de' nasalai mai. Tasagamai mario ki panas. Oh, alhamdulillah kasi baineku ya de' nangka nasala-salai boleh. Scroll, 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 keranjang kuning, scroll, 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 keranjang kuning. Ya, itu jama-jaman. Nappa macca ko melo yang kapakena. Macca? Oh, Pak. Aja tasala-salai bola ya. Ko jolokko tasoali bolana waddemmu. Contoh-contoh mero. Weh, 10 menit kemudian. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lai buka tik. Ki. Pak, hah? Pakai. Atas nama siapa? Maya. Oh, mati nakki. Wah, millau isingi. Weh, pakemu. Nasetawa aja yolo, Pak. Jadi tabe pai, tabe pai, aja ki nasalai dui makkokkoe pai napakasiriki gammaki pakee. Nih, Pak. Masya Allah. Jadi, tulis sih, tulis sih. Maliwani je? Makko, titi ni jolo. Setengahna 10 pajani, di. Ada yang suka tambah, tambah, tambah. Iya, setengahna 10 pajani. Jadi sisa 15 menit, 10 menit mana baterina, kita minta doa 5 menit. Oke sih. Iya. Jadi sebelum sholat sunnah tahajud, dahului ki dulu dengan sholat sunnah taubat. Intinya, setelah memberi salam, mohonkan semua dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Iya. Nah, tapi itu lisu si masalah sedekah. Ya, tona sedekah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, itu kasi natajang tau mateta. Iya. Doa dan sedekah itulah yang beliau tunggu. Ya, makanya aja kinang kata sekekeng itu mateta, Pak. Iya. Almarhum, almarhumah indo ambota, wa aja kinang kata sekekeng kasi. Di waktu ta tuo tu de nang kana sekekeng indo ambota, betul? Iya. Apalagi waktu taru mapelo rumai, Pak. Wih, indo ta kasi. Pak, mitau ya ko ambot. Anakku cilangka di pangali pero, anakku pangali pero. Masa mate indo ta pamilo kita sekekeng, wih, Masya Allah. Cukup ni Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iyaro indo ta ri wattunna tuo na sessa. Indo ambo ri wattunna tuo na sessa. Aja na mate melo mopi sessai. Iya. Mapanangka usah sisessa. Weh, tabe, Pak. Iya. Makanya tabe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya, ko lele ni lori pammasena tomatoatta. Satu pesan baginda Rasulullah. Aja lalo kinangka natallagaiwi waramparang iro nasaleki tomatoatta. Nasaba makkeda Nabitta, natanai sahabat, "Sahabat, maiko. Sahabat, melo ko gammite ahli neraka berjalan di atas dunia." Makkedai sahabat, "Iya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Lihatlah mereka yang bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya." Saya maparengerang mai pade. Parengerang. Iya. Barang siapa yang bertengkar, sisala-sala massilessureng gara-gara harta warisan orang tuanya, maka tabe Pak Ibu, dengan secara tidak langsung isessa itu kasi tomatoatta ukku akhirat. Iya. Wena, apa aja naku aja batemu tenawi. Mate nakana musessa mopa kasi, cukup ni Pak Ibu. Sini zaman di belakang. Iya. Ri wattutta lagi ilalekki babuana indo, liwat tu sessana makkunrai. Betul? Betul? Iya. Masessa ki, Bu? Mapa pale talaku-laku mui. Dok, tidak mau, Mak, Dok, tidak mau, Mak. Aduh, sakit, Dok. Angkat, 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 angkat. Papi mana-mana ngi munri, papi mana-mana. Suster, tidak mau, Mak, sakit. 3 puleng kemudian, lo si mapparessa ko puskesmas. Nah, engka salakketta di, udi? Iya. Pai kaya anak. Cukup ni ri wattunna ilalaki babuana indo tappa isessa tomatoae. Susaki mita tajang antara hidup dan mati, ipapile indota. Ibu, bisa jadi kita meninggal dunia, mate ki, Bu, tapi bayi kita selamat. Yarega bayi kita meninggal dunia, kita yang selamat. Mana yang Ibu pilih? Apa naseng indoe? Dok, taro nia mate, pasalamai kasi anakku. Weh, luar biasa pengorbanannya Ibu, Pak. Iya. Masusiki mita tajang, Masya Allah, napasusu siki selama 2 tahun, nangka to tau susu 4 tahun. Iya. Nangka to tau susu 25 tahun. Itu, itu, itu. Cukup. Masya Allah. Itu, itu. Cukup dari waktu itu. Itu kasih. Isessa tomatoae. Tama siki matteka makkada ki pajani sessa. Pajani ki gini sessa. Maccio toi kasi matteka. Iya mana nih kasi. Nappa nih ha. Oh, alhamdulillah, tammani anakku TK. Weh, alhamdulillah. Tama SD. Pajani ga isessa. Massikola SD toi. Bae. Batena tu isessa tomatoae. Oh, taro na tamma na ko SD, alhamdulillah, tamani SMP. Pajani ga isessa. Yang terjemput sih. Alhamdulillah, tammani anakku. Alhamdulillah, ya Allah. Pajani ga isessa. Tama SMA, Pak. Melo sisuru melli motor. Wambo, kutunu ya bolai kode muallianga motor. Engka na anak makkoro, Pak. Kalau manganna kasi anakna, ambo'na loa tau, lo minra dui, indo'na lo abiu ki. Kanang ambo, kiri indo. Loni okko bolana Pak Lurah. Pak Lurah, pinrai ka kasi dui tau yang karo kasi anakku melo natunu bolai, melo suru melli motor. Makkedai Pak Lurah, taroni natunu. Masya Allah. Apa nangkana? Lele ka inrang-inrang kasi indo ambo. Oh, alhamdulillah, taroni aku inrangko. Weh, engka si motoro'na. Alhamdulillah, tamma'ni anakku SMA. Pajani ga isessa. Tama si makkuliah. Napoto mani dui 100 e, nappa nakali 20 kali, artinya 2 juta nellau. Iya, nanae makkukue millau dui, Pak. Napoto mani ero dui e. Nappa nakali 10 kali ga ero 20 kali. Iya, nanae. Taroni na. Potoi, pokoknya berapa puluh kali iko mani. Asal selesai mokko, selesai makkuliah. Pajani ga isessa. Nabawassiki calonna lo bolae. Oh, ambo, indo, engkare. Tarona kalamanna kainrang-inrang kana kupabottiko bola paja namu sessa. Pajani ga isessa. Ika buaka siappo. Na pengalaman mana kitu Bunda Westi? Makko mana tu? Iya. Jadi de itu nangka napaja sessa tomatoae, Pak. Indo ambo de itu nangka napaja, Pak. Masa mate melo mopi sessa, jangan kan. Kenro ya tita taro. Mate ni tomatoae melo mopi sessa, Pak Ibu. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah, sudah. Iya. Doakan dia, sedekahkan dia. Makanya tabe, iya tu biasa sejumai. Pu Imam, 20 sebbu, 50 sebbu untuk almarhum, almarhumah. Ibacakan. Alhamdulillah. Weh, rio pakatu ko sia sedekah itu mata. Nah, iya tu na je ko tu melo mabbicara sedekah, Pak Ibu, tabe. Tabe, Pak, melo ka makkutana terakhir yang tak dana toni pawai poliasa itu. Kira-kira ko engka duita 70 sebbu, dua lampa, 50 siba 20 sebbu, lalo celengangnge ko elota, Pak, kira-kira dui kegai tapattama? Hah? Dui kegai? Iya, 20. Oke, mancajiwi 80-na sebbu duita tellu lampa. 50, 20 sebbu, 10 sebbu. Lalo celengangnge ko elota, kira-kira dui kegai tapattama, Pak? Makkedaki dui kegai mana sapi jolo. Iya tu na jero Indonesia ko makkutana ki, tania jawabanna pakkutana na jawab. Dui kegai tapattama, Besti. Ya, 10 ya. Mancaji wi duita 85.000 patallampa, 50, 20.000, 10.000, 5.000, kira-kira dui kegeta pattama. Dui kegeta pattama. Matinro maneng je kau. Ya, mancaji duita 87.000 lima lampa. 50, 20, 10.000, 5.000, 2.000. Lalo celengangnge ko elota. Tapi Pak, monrie, kira-kira dui kegeta pattama monrie. Ya? 2.000, eh? Ah, cocok. Ya. Ini. Ah, ini, Pak. Apa? 50. Ini, Pak, dui kega, Pak? Monri. Ah, ya, ya. Aku 2.000, Ustaz. Nasaba iya ko 50.000 melo pattama, mapettappa kita lisu. Siapa? Ternyata iya na 2.000, Pak, passessekaleki. Jangankan setelah hari kiamat terjadi, okko mopi kiburu e, Puang Allah Ta'ala poi, Pak. Makanya Puang Allah Ta'ala, wei, assidekkako, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut. Assidekka memang nako to mennang sebelum engkau meninggal dunia, kata Allah. Nasaba magi tau massidekkai lagi massessekale, apalagi tau sek. Upakoling, upakoling, upakoling. Makanya Puang Allah Ta'ala tau massidekkai lagi massessekale, apalagi tau sek. Engkau akan meminta kepadaku, kata Allah. Eh, Puang. Fayaqulu Rabbi. Eh, ya Allah. Laula akhartani ila ajalin qarib. Patuoka kasi, Puang. Eh, Puang. Patuoka cinampamu, Puang. Makkeda malaikae, meloko maga? Fa asaddaq, meloka massidekka. Makkeda malaikae, mate nakko. Iya. Kenapa orang yang meninggal dunia naillau lisu massidekka, Pak, de naillau lisu massempajang? Dalam ayat itu, ternyata pahala pertama yang Allah perlihatkan, ya, ko pura naki, Pak, ilemma, Pak. Iya. Yawana naki caliro naki buru. Pahala pertama yang diperlihatkan Allah adalah pahalanya. Nappa naki masessekale, eh, Puang. Eh, nappa kajepale appalanna bi bonyo, eh, Puang, eh. Tangnge je tu idi masahoro, Pak, ya, pamelo kilo masigi, eh, tuli pile ro dui kaminang biccu, eh, betul? Betul? Engka sidi biccu ipile si kaminang makaluju, eh, tappada ya bonyo. Dengan aku apa? Iya. Inilah yang membuat kita menyesal. Ya Allah. Palisu ka kasi, Puang, nappa ka melo lisu bali ulawakku, makkeda malaikae, aga? Melo ko lisu bali ulawammu, aja na pura na balu lakkaimu. Nale modala, modala usaha, modala usaha, tania modala bede, modala usaha. Tapi iyaro wassele'na modala usahana nabbineangi. Oh, palisu. Nappa ka melo lisu massidekka 1 juta. 2.000 lagi itu. Kalamanganna ero celengangnge nasaba depa neruntu di bicue, ipalaba i jolo. Lalu monri pi matu. Kabiasa ki makkoro, Pak? Aja bawang aja. Inilah yang membuat kita nanti menyesal, Pak. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Eh, oh, melo napajang ke situ baru. Oh, iya, itu setengah ni 10. Pokoknya asal tu data itu pajatona. Ya, suruh kita terlambat. Setengah ni 10, Besti. Iya. Tangan lagi. Oke. Oh, jauh dari, sini, sini, sini. Masih. Asal tu dan aku kubaca ni doa. Masuk, nak, masuk. Oh, kurang. Oh, iya. Aga. Hai, masa pura ki perjanjian, Besti. Iya, makkeda setengahna 10, iya lagi nakku ibaca doa malliweng ni. Iya, aja na. Paressai tu jalangkote, paressai. Iya, ko makaddoni tu jalangkote, makko tu kaddona nabitiku makkokkoe. Itu. Aga? Melo ka sura tudang, bukan yang kedua kasanna itu. Kurang di tai, mohon maaf yang baru datang di, iya, metta na. Sudah 1 jam ini kayaknya saya bicara. Iya, ilo dampo kamar aja. Iya, paressa jalan kote, mabela poleku, jalan Andi po. Hah? Iya, mabela moto pole ka Bulukumba iya. Iya, milo dampo ka, Dek. Dek, kenro naro. Iya, minta maaf, Dek. Iya. Iya, niga suruh ki metta. Iya, olo manre pake beppa na pake engka. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kurasa makkoni ro kapang wala si parang-arang Bapak Ibu aja nak makkutana maka ditambai piga to, Dek. Yang jelas melo nappaja. Iya. Agi aku idi kuturu-turuki namu latu tette 12 de toto melo lisu. Ah, mondo nakidi melo karewa iya. Baik, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hilo doang ngalin anak almarhum Pak Sulham. Mudah-mudahan insyaallah rillo mennang ke dampeng ke sini dari serosan engko Puang Allah Ta'ala, amin. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Sulham. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.